Tini o jaga o besek time ni hoite besek jara boat dinani bagai nasingi tongman kisa sagradi. Pula no koski prang fene mera takma belai ka hambai. Ang faimani 1 ghonta motong ka boat dina hne tabu line no besai tongka. Boat Maria Hengkai tam ni bagai boat dinani asik lekana boat machine da nos tong na tamo. Kono problem da tong. Problem ni khana ya agi kisa angka pon sidango. Tabu kejatan ठीक ठाक no na. Hengkai takung ni sini mungkai. Ani sini mung ani sibir mani da borno. Para kai. Para uti sanjang ni sala. Lagi tini norok o jaga o koita ni simi boat dinani hini nasingi tolaiman kisa sagradi. Obo tuisarangsak Bangla Wisuna Sora 9 number sini 27 Kollanpur Brahmanabani naisingma bisi leyak ko tabung line no phayo hingga tabuk sinaro 14 number 2 kenan moi ko yang sini kulong ni simi ek ni simi 14 or teke hamalia casting kaham nong tongo prai 600 rok thangkana tongor te prai 130 jona moto tabuk tongo tong kaham no boat casting khate sini MLA pinaki da sudina song boat dina hne achok laijak Tam ni baga asik lekana boat machine kuno nosto rok oba hai rok kuno terus tabung kha abo phai engineer tabuk khada hamka tak hamka kaham no kun problem kari khana problem ko hengkai takuk ni mung sagradi anbung porimal de burma para hengke holong mutai para hambai bele bele he jora dima ina rok o jaga o boat dinani hinei besek ni hoite nasinglai tongmana abke sagradi koita time ni hoite sungkai to phungni simino phalimani hingkai tak bo boat maria phota sa na sal hingkai tabukai buri rong no sikang diri na hine pora buri rong no sikang diri rohoka tam ni baga obsik lekana charta to baji tongkha hengkai boat machine rok da nosto na kuno kebe mungda machine to phungo kisa disturb phaiga gabuni karba khaito automatic na soli tongpha borok bo bango hingkai boat line tongta takbo tabu kun problem kadi khana tabu khaito kon problem krai hingkai silip rok ri be kasingno takung ni sini mung sagradi ani mung hingkai Somir Deburma para hengke tuisarangsak ka norok oro joto da boat rok ri baikha hengkai norok tini norok ni pabitro kethar boat na diwi bahai ma tongha sagradi tongthogo kalai thai no sini kha tongthoka tini boat diwoi puila khai kisa boat no so machine no tongthaka apa ni time bo aboni bagai kisa le tongthaka boat dinani bagai besek jora ti mana singka iko apa jara na singui mari kha boat abon pore khai boat kaham kai ngi kha atta jora na singka koita phaimani machine no sangloi 5:30 o phamani apa jara na singi atta na singmani pore wa boat diwi ma khata tabu khai kono problem rok kri khana bla ठीक ठाक no na jotono kaham kwrung kha boat di tongbai bukhuk okra ni mungta mungkha sagradi sambai kasuk media no ani mungkai parul development para hengka angke para hota kisarangsak kami joto da boat di baikha jotono kaham kwrung kha di baikha na norok bo para ning baikha tuisarangsak ni mamang hambai jora diman bagai